sei it fan de wike al, it iis giet der fluch út. Wat wol je ek mei dizze temperatueren, mei de hurde wyn, it stoarmige waar en ek hjoed waait it noch in heale stoarm. Wol, jûn en fannacht. Ja, bewolking, opklearrings, noch in buike hjir en dêr, mar dat stelt net al te folle foar. Ik tink meastentiids gewoan drûch waar. De temperatueren, 4 oant 6 graden, noch altyd heech foar dizze tiid fan it jier en de wyn krêftich oant hurd en dy komt noch altyd út west oant súdwest wei. En dan moarn. Ja, it wurdt wer sa'n hjerstige dei. Mei bewolking, mei rein, mei lichte rein. Soms reint it wat steviger en de temperatueren bliuwe heech, sa'n 8 graden. De wyn bliuwt ek sterk, hurd oant stoarmich foar it kustgebiet, noch altyd út it westen oant súdwesten wei. En ek fierder it lân yn, in krêftige oant hurde wyn en natuerlik dy warskôging foar wynstjitten. Wol, we sette op nei de dagen dy't folgje en dan wurdt it toch wer ris even wat kâlder. Ja, freed wurdt in dei mei in temperatuer. Ik tink sa om en by de 7 graden hinne, dat noch wol. En we hawwe rein yn de jûntiid, yn de nacht al wat winterse buien by in temperatuer om en by de 1 of de 2 graden yn de plus. Sneon ek winterse buien mei snie, mei de sinne der even by. Oerdei sa'n 4 of 5 graden. Yn de nacht min 1 of min 2. En dan is der wer kâns op glêdens. Mar dat betsjut noch net dat de winter wer hielendal weromkomt. Op snein in temperatuer om en by de 4 graden hinne. Yn de nacht 1 graad yn de plus. Rein en wiete snie. Ja, dan giet it toch wol wat kwakkeljen. Mar takom wike wurdt it ek wer ris even wat kâlder. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.